Añárar halot añára zodi bodoli no fari, honó dino Allaye añárar azadiyot honó din no aníbo. Ó bái, ekká gorí gairot táile buzí faribá. Fotór mazé Ruáingga hoilé cálar fut Bormaiya buli hoi, fotór mazé uggúa onoré gail dedde, gail íba onottú ho bosór fúinte mone hoór. Aiyédde cámne futi, nati futi aiyédde íinottú yó fúna foribó. E azadiyot yían faito mone hoódde óile, keéngoillé añára azadi faiyúm? Íin beggún azadi fade zaga íinor mazé aá foribó. One zodi, aññí zodi rastá gañçe, ruçe, ceṭṭá ói ói fori táki, ekká gorí Kuran hadisor uzu zodi kéyal uddá nogorí, Allaye dede azadi yíanor uzu zodi añára no uddá bafi, honó dino añárar cánti no aibó. E hotálla, añáráttu zodi azadi faito mone hoó, añáráttu zodi cánti faito mone hoó, Allah baade ar honókiye di no fare de yían ekín gorí Allaré dóron baade ar honó surot nái. Tóile añáráre eéngorí uzur, añára tó orijinal musolman. Añára decót táite yó bicí Islam loi lagi táikkilám de manúic.